Beli apa saja? Jadi material bahan bangunan.com. Semua lengkap, semua cepat, semua pasti bisa. Yap, halo semuanya, selamat datang kembali di toko bangunan Citra Depok. Tokonya alat lengkap dengan berbagai macam bahan material bangunan lainnya ya guys ya. Contohnya kali ini saya akan memberitahu produk dari toko kami itu ada pompa gemuk ya guys ya. Nih, bentuk pompa gemuk dan berwarna merah ya. Nah, kali ini saya akan menjelaskan kegunaannya ya. Langsung saja menjelaskan kegunaannya karena ini untuk mengetahui apa sih kegunaan pompa gemuk ini. Nah, pompa gemuk ini adalah digunakan untuk sewaktu-waktu atau ya untuk pelumas ya, pelumas mobil tuh ya, yang dibutuhkan saat waktu-waktu yang spesifik ya, biasanya digunakannya untuk pompa gemuk ini ya, untuk mobil tuh biasanya untuk pelumas ya, pelumas pada mobil ya. Ini untuk merek dari Toredo ya guys ya. Jika berminat silahkan hubungi saja kontak kami ya guys di 0857 100 32801 ya. Ini sudah tersedia sama selangnya ya, selangnya atau penyemprotannya ya. Yo, jika berminat hubungi saja kontak kami di pojok kiri atas ya guys ya, pojok kiri atas. Terima kasih. Beli apa saja? Jadi material bahan bangunan.com. Semua lengkap, semua cepat, semua pasti bisa.